Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate amphamvu zonse, lero lachitatu pa 10 Julayi 2024 tabweranso pamaso panu modzichepetsa. Tifuna tikupempheni mukhale nafe, mutiyang'anire, mutisogolere muzochitika zonse za tsiku la lero. Ndife ana anu ochimwa, zinthu zina zimene munatipasa zakhala zikuononga moyo wathu chifukwa cha kufuna kwathu. Tipanganika kuzigwiritsa ntchito moyenerera. Anzathu amene mwatipasa, katundu amene mwatipasa, ndi zinthu zosiyanasiyana zimene mwatidalitsa nazo. Tikupemphani zinthu zangati zimenezi zizitifikitsa pafupi ndi inu nthawi zonse. Mukutikumbutsa kuti munatisankha ndinu. Popeza munatisankha ndinu, mumatipasa ntchito zona kuti tizizigwira. Tikhale okhulupirika kwa inu nthawi zonse kuti tichite kufuna kwanu pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mprofeti Hosea mutu 10 ndime ya 1 mpaka 3 kudzapitiriza ndi ndime ya 7 mpaka 8 kumalizira ndime ya 12. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Aida Kofi kuchokera ku Mbusa Wabwino Nsanje Parish Diocese ya Chikwawa. Mawu a mthenga wabwino akuchokera mu mthenga wabwino wa Mateyo Woyera mutu 10 kuyambira ndime yoyamba kulekezera 7. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Likucha kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Headquarters, Area 30, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Hosea. Aisraeli ali ngati mpesa wokondwa umene unkabala zipatso zambiri. Chuma chawo chimanka chichuluka. Chipembedzo cha chikunja chinkakulirakuliranso. Dziko lawo limanka litukuka. Iwo ankakometsera mafano awo amene ankawapembedza. Mtima wawo ndi wonyenga. Tsopano ayenera kulangidwa chifukwa cha machimo awo. Chauta adzagumula maguwa awo ansembe, ndipo adzawononga miyala yawo yoyimiritsa ya chipembedzo. Posachedwa anthuwo adzanena kuti, tilibe mfumu tsopano chifukwa silidamvere chauta. Komabe mfumuyo idatichitira chiyani ife? Mfumu ya ku Samariya idzatengedwa kunka kutali ngati kanthambi koyenda pamadzi. Akachisi opembedzerako milungu yabodza amene Aisraeli ankachimwirako idzawonongedwa. Minga ndi mitungwi zidzamera pa maguwa awo. Anthu adzawuza mapiri kuti, tigwereni. Adzawuza magomo kuti, tiphinjeni. Aisraeli adzagonjetsedwa pa nkhondo. Mudzifesere mchilungamo, ndipo mukadzakola madalitso a chikondi changa chosasinthika. Tipulani tsala lanu, pakuti nthawi yofunafuna chauta yakwana. Funafunani chautayo mpaka atabwera kudzakugwetserani mvula ya madalitso. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mateyo Woyera mutu 10 kuyambira ndime yoyamba kulekezera 7. Pa nthawi yomweyo Yesu adasonkhanitsa ophunzira ake 12 aja nawapasa mphamvu pa mizimu yoyipitsa anthu kuti azitulutsa mwa anthuwo, ndiponso mphamvu zochiritsira nthenda zonse za anthu ndi zofowoka za mthupi. Atumwi 12
Mayina awo ndi awa: woyamba ndi Simoni wotchedwa Petro, ndipo m'bale wake Andrea, Yakobo mwana wa Zebedeyo ndi m'bale wake Yohane, Filipo ndi Bartolomeo, Thomas ndi Mateyo wokhomesa msonkho uja, Yakobo mwana wa Alfeyo ndi Tadeyo, Simoni wa chipani cha ndale cha Azeloti, ndiponso Yudasi Iskarioti, amene pambuyo pake adapereka Yesu kwa adani ake. Anthu 12 amenewa Yesu adawatuma ndi malamulo akuti musapite kwa anthu a mitundu ina kapena kukalowa ku muzi uliwonse wa Samariya ayi, kwa makamaka mupite kwa Aisraeli amene ali ngati nkhosa zotayika. Pitani muzikalalika kuti Mulungu ali pafupi kukhazikitsa ufumu wake tsopano. Mthenga wa Ambuye. Lero lachitatu pa 10 July 2024 Mulungu watipasa mawu ake kuchokera m'buku la Hosea komanso uthenga wabwino wa Mateyo kuti atithandize pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kuchita kufuna kwake. Dzulo timanena kuti Mulungu amatidalitsa ndi zinthu zosiyanasiyana, ndipo akadidalitsa ndi zinthuzo satipangise ife kutalikana ndi Mulungu. Timanena dzulo kuti kaya ndi banja, kaya ndi ntchito, kaya ndi mabizinesi, kaya ndi ana, kaya ndi mkazi wathu, kaya ndi mwamuna wathu, zonsezi tikazilandira kuchokera kwa Ambuye Mulungu zitithandize kufika pafupi ndi Mulungu nthawi ina iliyonse. Mawu athu alero Mulungu akunena kuti china chilichonse chimene ife chikutipangisa kukanika kufika pafupi ndiye azachiwononga. Chifukwa zinthuzi zikutikanikisa ifeyo kuchita zimene zili zinthu zoyenerera. Ndiye tamva kuchokera mawu athu oyambirira m'buku la Hosea kunena kuti chuma chimene tili nacho, ka zinthu zosiyanasiyana zimene tili nazo, zipembedzo zachikunja zimene ifeyo timazikira ku mtima, zonsezo azazichosa. Akuti chauta azagumula maguwa osiyanasiyana amene ifeyo timakhala tikupembedzerapo zinthu zosiyanasiyana, azawononga miyala, china chilichonse chimene ifeyo tikuchichita chimene chikutilepheresa kukhala pafupi ndi Mulungu. Ndiziyani zinthu zangati zimenezi zimene ifeyo zikutitengera nthawi yayitali kusiyana ndi Mulungu, zimene nthawi imeneyo pakati pa Israeli anapanga zinthu zina zosemphana ndi zimene Mulunguyo amayembekezera. Momwe kuti azipembedza Mulungu mmodzi, anamanga maguwa osiyanasiyana kuti guwa ili la Mulungu wachitetezo, guwa ili la Mulungu wa mbewu, guwa ili la Mulungu wobereketsa ana, guwa ili la Mulungu wa mvula. Ndi akuti maguwa onsewo azawawononga chifukwa ndi amene akulepheresa ana a Israeli kukhala pafupi ndi Mulungu. Kodi lero zinthu zangati zimenezi ifeyo ndi zichani zimene zatipangisa kuna kuti tilephere kupanga concentrate more on God, tilephere kuchita zinthu zosiyanasiyana pafupi ndi Mulungu, kukhala pafupi ndi Mulungu, pafupi ndi Ambuye Yesu, tilephere ifeyo kumapita kumphakati, kumapita ku chechi kawiri, zimene zikutenga nthawi yathu kawiri, ndi zitizo. Ndi zichani zinthu zakezo? Ndi zimene Mulungu akunena kuti azaziwononga. Azaziwononga kuna kuti ife tibwerere kwa Iye, tikabwerera kwa Iye tizichita zimene zili zoyenera pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndiye wina aliyense akuyenera kuzifunsa yekha, payekha. So searching questions. What is it that I'm doing? Where do I spend my time most compared to zinthu za Mulungu? Kuna kuti zinthu zangati zimene zozo ifeyo mwa ife tokha tinene kuti Mulungu sakukondwera nazo, Mulungu sakusangalatsidwa nazo, zimene zizi ndizisiye. Nthawi yangaso ina izipita kwa Ambuye Mulungu kupatula zinthu zosiyanasiyana zimene ndimazipanga zabwino zonkomera Mulungu, osakhala zinthu zina zosiyanasiyana zona zimasemphana ndi malamulo a Mulungu. Izi zimene tikuzimva kuchokera m'mawu athu oyamba a tsiku la lero. Kuchokera mu uthenga wabwino tiona Mulungu Ambuye Yesu akusankha anthu 10 kuna kuti agwire nawo ntchito. Apa tiphunzirepo kanthu. Amati alidere nkulinga unayenda naye. Kali kokha nkanyama ali awiri ndi anthu. Mutu umodzi susezadenga, chala chimodzi sichiswansabe. Ambuye Yesu akuzindikira kuti ntchito yokuti ufumu wa Ambuye Mulungu ufike ponseponse sikusowekera yokha ayi. Akusankha anthu ena 12 mophunzira ambirimbiri amene ali nawo kuti athandizana nawo kugwira ntchito. Ndipo atawasankha anthu 12 angati amene wawa akuwapasa ntchito, akuwauza zochita, akuwapanga empower. Ifeyo tizitenge ngati ma managers, ma administrators, ona kuti tili pa ntchito.
Pamene tikugwira ntchito yosiyanasiyana tikuyena kupanga identify anthu onena kuti awa ndingathe kugwira nawo ntchito bwinobwino popanda chovuta. Timu imene tingathe kuipanga trust kuna kuti ma aspirations athu, ma objectives athu athe kukwaniritsidwa mosavuta. Anthu angati amene awajawa tikawasankha tiapange train chifukwa Ambuye Yesu akuwauza zochita apa zimene mukayena wakachita ndizakuti empowerment, kuwapanga orientation ichikhalepo kuna kuti munthu uja should be judged pa zinthu zimene zili zoyenera. Tikamana kuti munthu walephera ntchito tizina kuti walephera ntchito pa zimene ife tinamuuzazo kuti samadziwa zoyenera kuchita, koma osakhala munthu kungomusankha osampanga orient kuna kuti azindikire kuti zimene akuyenera kuchita ndizakuti kumuuza munthu uja zoyenera kuchita zimene Ambuye Yesu anachita. Choncho ifeyo chimene tikuphunzira kuchokera mu Uthenga Wabwino, pamene tikugwira ntchito tifuna ntchito ija ithe mwansangasanga. Timene tikuyenera kuchita identifying anthu, tizindikire anthu amene tingathe kugwira nawo ntchito limodzi. Anthu aja tiakhulupirire kuti awa angathe kugwira ntchito limodzi ndine, ndipo anthu aja tiapange training, tiapange orient, tiauze zochita zimene Ambuye Yesu anachita. Ndipo anthu aja akagwire ntchito kwathu ndikudikirira kupanga supervise, kudikirira kuna kuti malipoti akhala abwera motani. Tikamawerenga uthenga omweyo wangati omweyo kuchokera mu Uthenga Wabwino wa Luka, akunena bwinobwino zimene Ambuye Yesu anawauza. Ndikukhulupirira kuti mawa unkuja uno tikhalanso tikuwerenganso zangati zomwezo kuwauza zimene akuyenera kuti akachite. Akafika kumeneko akapange zotani, akalandira mosakhala bwino akapange zotani. Kena anthu aja tikatenga Uthenga wa Luka anabwereranso kusaperekanso malipoti kwa Ambuye Yesu. This is part of delegation, kuona kuti ine ndinayenera kukhala ndi maulendo ambirimbiri ona ndikagwire ntchito imene indeka, koma chifuna kuti ndikuwakhulupirira awawa uyu apite kwakuti, uyu apite kwakuti, uyu apite kwakuti, uyu apite kwakuti, akagwire ntchito yomweyo. Chifuna kuti anawapasa mphamvu yotulutsira mizimu yoyipa mwa anthu, azikachititsa anthu, azikapanga zinthu zosiyanasiyana zimene Ambuye Yesu amachita. Ifeyonso Mulungu akutipempha chimodzimodzi tizindikire kuti ndife ake osankhidwa Ambuye Mulungu watikondera kuti tigwire ntchito imene mwana wakeyo Yesu Khristu anayigwira. Choncho ngati Mulungu watikondera ndikutisankha ife kukhala a Khristu, kukhala okhulupirira Mulungu, tsiku langa lero tikuyenera kugwira ntchito yoyenerera pamaso pa Ambuye Mulungu. Ntchito iyi tikayigwira cholinga chake ndichonena kuti anthu akhale pafupi ndi Mulungu, anthu akhale pafupi ndi Ambuye Yesu, anthu apulumutsidwe, anthu alandire zaulere zosiyanasiyana. How do you fulfill this assignment coming from God? Kodi inuyo mukwanisa motani udindo wangati umene Mulungu watipasa? Ambuye Yesu ationetsera njira, nafenso tikuyenera kutenga njira yomweyo kuti tithandize anthu ambirimbiri kukhala pafupi ndi Mulungu, kukhala pafupi ndi Ambuye Yesu. Tipemphere. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate amphamvu zonse ndi amuyaya, tikuti zikomo kwambiri pa zabwino zosiyanasiyana zimene matichitira pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Zikomo kwambiri chifukwa cha mphatso ndi madalitso amene talandira. Mutithandize kuti madalitso amenewa, zaulere zimenezi, ntchito yathu, mkazi wathu, mwamuna wathu, banja lathu, ana athu, abale athu amene munatipasa, atithandizire kufika pafupi ndi inu. Mabizinesi athu atithandizire kufika pafupi ndi inu. Asatenge kwambiri moyo wathu kuti titengeke ndi kukuyiwalani pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Mutithandizenso kuzindikira kuti mwatisankha ndinu kuti tigwire ntchito yanu. Mutithandize kumvetsera bwinobwino malangizo anu kuti ntchitoyo tiyigwire moyenerera mokomera inu, kuti anthu ambiri afike pafupi ndinu nthawi zonse. Mukhale nafe tsiku la lero, mutisogolere mu zonse, ndipo mutiteteze ku zoopsa zosiyanasiyana. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.